Aluukkut, ulloqartaavugut, Jens maaniippoq. Una video imarivaa nuannaarutigalugu Facebookikkut malinnaasut 2000-inngulerneranni. Makitsinaatitserusuppunga T-shirtimik uuminnga pinnatsitsiniaallunga. Imaappoq quppersakkani ulloqartaavugutsimi likerlugulu malinnaaleruit. Aamma una video likerlugu siammarterukku kommentererlutillu T-shirti sorli angisusi perusunnerlugu, smalli, mediumi imaluunniit large, taamaasillutit peqataalersinnaavutit una Facebookikkut T-shirtimik makitaanissarnut. Ulloqartaavugut Facebookikkut kisimi quppersagaqanngilaq. Imaappoq YouTubekkut aamma kanaleqarpunga. YouTubekkut subscriberuit likerlugulu video kommentererlutillu assinganik small, medium, large-iluunniit allallugu sorli perusunnerlugu unamminermut peqataalersinnaavutit YouTubekkut aamma makitaanissamik. Taava periarfissaavoq Facebookikkut YouTubekkullu pinnassinnaallutit T-shirtimik. Ulloq makitsivissaq YouTube Facebookimilu taakkunani ataatsikkut makitsiumaarpunga november 14-ianni nalunaaqutaq ulloqeqqanut. Tassani taaneqassapput kikkut pinnannersut. Makitsinaatitsiinnarnanga ilanngullugu takutitsissuunga. Aana imeq sæbeopløsningilik. Taama kassini oqinnerpaaq taaneqartartoq hydrogen atorlugu takutitsilaassuunga. Taamaappoq aallartinnginnermi pingaaruteqarpoq illersuuteqarnissaq. Issakka piilaariarlugit taarsissuakka illersuutissannik isarussat. Misilittaannginnermi imminut illersornissaq pingaarnerpaajuaannarpoq. Taamaappoq naneru ilanngullugu atussuara. Imaappoq ikuallaassuugut. Aap. Kassi hydrogeni ungasitsissuara ulorianarami ikuallaasuarsuugami. Ikuallaasuarsuummat ungasitsissuara nanerummut. Taava pullartaliortissuara. Taava hydrogen kasseq uani katersuutissuara porpilinngortillugu. Taava kingorna qangattartissuara pullartaliortillualaariarlugu. Assorujuk. Yes, aana, yes. Tuaviinnaq. Aana. Misileqqilaariartigu. Immaqa pui pullartaa annertunerutilaarlugit massakkut. Aana. Aana, annertoorujunngorpoq. Ja! Yes! Hydrogengassi ikuallaasuarsuuvoq. Taanna misilittaanermut takutilaarpara qanoq ikuallaatiginersoq. Taama silaannatsinninngaanniit oxygenimik oqinnerugami taamaammat qangattarpoq. Soorlu heliumitut. Kisianni heliumiminngaanniit una gassi hydrogeni oqinneruvoq. Massakkut uani misilittaanermi hydrogengassi atoqqissuarput. Massakkut ballonimut, balloni immeriarlugu hydrogenimik naneruummut qanillisillugu qaartillugulu. Misilissuarput. Balloni hydrogenimik immissuarput. Yes. Taava qilissuara. Taava immaqa arlaliutikkutsigit. Sungaartoq pullaqqilaarlugu. Yes. Taava siullermik ballonimut. Taava ikittoornialeqigakkuna illuartiallalaarlugu. Naneruut ikikkutsigu hydrogengassi qaartissuarput. Nipikittuaraanngilarli qaartikkaanni. Aana. Ungasillillunga. Takulaariartigu. Yes, filmiliummi iluatsippallaanngitsoorami iluarsilaarlugu. Atat. Piarpugut. Aana. Makitsiniinnarli pinani massakkut aamma periarfissanngorpoq illit isiginnaartoq tujuuluaqqamik pisoqarsinnaanngorlutit. Imaappoq tujuuluaqqap sananeraataa 90 procenti bomuldiuvoq, 10 procenti polyesteriulluni. Taava isumaqarluni tasisuartuuvoq ulluinnarni atussallugu tulluarluni. Ulloq ataavarmut taamaasillutit tapersersorsinnaanngorpat videoliortarninnut. Novemberilli 14-ianni takoqqikkumaarpugut nalunaaqutaq ulloqeqqanut. Tassani makitsinermi takujumaarparput kikkut pinnakkumaarnersut. Qujanarlu isiginnaaravit.